Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Rik-riknaan pa lang ni Doña Dolores ti sakit ti bagina. Gapo iti panangdangran kan kuana ni Lindon. Inandingay met ni Diana ti inana. Gapo iti dayta. Imasideg ni Lindon kan ni Diana tapno agkid daw iti pamakawan kan kuana. Ngem saan a pinakawan ti balasang. Iti dayta maglagon daway, plan-plan mon payla ang dadayana ti aglibas. Ngem saan da amaikkan iti napintas agundaway. Iti sabali abangir, nagsarita da gardo ken lakay Ignas. Naku na ti lakay ang madanagan da itoy, numapanawan ng agmay-may sa ti anak na. Ngem insungbat ni gardo, nga iso ti makaammo iti anak na. Iti mansyon, agsarsarita da Diana ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Tugot! Ti napalabas! Kasarita na kumamet, Diana. Masaksakitanak iti kasta nga raramidam kanya. Di na ko mapilitan ang makisarita kan ka. Adun adaras nga imbagak kan ka asaan ka nga ay ayaten. Huston! Ni Ruben ti ay ayatek. Diana, di mo da kamaten tinagantay siya, Ruben. Siyak ti rumbang nga ayatam! Ulit-ulitak mat nga ibagakan ka. Anila ang Ruben ti ay ayatek. Na, Imbagak matan at di mo da kamaten tinagan ni Ruben! Lindon! Lindon! Di mo bakalan ni senyorita! Mga asin! Anya ka din tiraramidam ka ni senyorita Diana, Lindon. Dadaal at talagang ti ulom. Awan ti laban kan ka ni Diana. Diana, pakawanan nak. Jaking gagara tinang bakal kan ka. Wanan kay tibain. Uray ni senyorita Diana, kabaalam akabilan. Anya a klase ka tao! Ayop ka! Diana, nagsipngat lang ti panakitak. Nakalipatak. Gaputa di nakamat mo tinagan ni Ruben. Diyos ko. Pakawanin na ko, ma. Diana, talaga jaking gagara ti amin. Sabay lang ko, ma. Tama pakawan na. Boss, anya ka din ti mapaspasamakin ka. Itad mo kanyak ti paltog mo, Brando. Anya, apay ti palto, boss. Basta itad mo kanyak ti paltog mo! Uwan, boss. Ato'y ti palto ko. Kaya't ko nga ipapas ti sakit tinakam ko. Boss, sino ti paltogam? Boss, anya ka din ti araramidem. Buisit! Buisit na talaga! Boss, agkalma ka kumalang. Ang mga nuad naman paltogam. Nukayat mo, ituloy taman ang tagi no may tarak. Tapno mapukaw ti sakit tinagam mo. Iawanan ba in Alindon? Iso dyan nagpaputok iti paltog itay. Talaga adadaalan ti ulo day tatao, Manang Dolores. Kabaalan na pa yun akabilan ni senyorita Diana. Jak maaklon da ito'y nga inaramid na iti anak ko. Kasaritak itinalapat da ita lalaki. Manang, Sa anak amabutang kan kwa na Celia. Mapanak itayan na. Mga asin, saan ka nga umasidad ka ni Lindon? Ang mga nudakas ti aramidan na kan ka. Ngam binakal na ti anak ko. Banag ajak maaklon. Manang, napudot pala ti ulo ita ni Lindon. Nangagmumut ang nagpaputok iti paltog. Ang mga nusika ti paltugan na. Maaklon ko asyak ti kabilan ni Lindon. Ngam saan ati anak ko? Manang Dolores. Makaammo ditan no anya taramidan na kanyak. Tinapatag, maibalos ko tinaramid na iti anak ko. Pangaasi, mama. Di mon kasarita da iti Alindon. Kabilan na kalaang. Diana, anak ko. Mama. Ay, Diyos ko. Agoyakan ka po iti panang bakal kan kaday jeng ayop. Di ka madanagan, mama. Agimbag tumatlaang ti sakit ti karabukob ko. Agpakpakaasi ahag.
Di mo nasit ganday dya at tao. Ngam Diana, jak maaklon ti inaramid na. Inaramid na latan ti kayat na. Kasanon no saan ngay masidag ni Celia. Nalabit a pinatay na kanti awanan bain alinton. Diyos ko, daytoy ka din ti bunga dagiti madi nga inararamid ko. Naladawan na nakaamirisag. Pulos ajak ititimngagkan ka, anak ko. Manangal lilaw day jay alindon. Panggap na kayam nga agawin kanyak tisan ikwatayo. Duapay ajak na panunot day ta. Mama, Kayat ko asidiran ti bagik. Duapay ang nagpaalilaw akan ko na. Ita, awanan nagitisan ikwatayo. Nagbasulak iti day di Roberto. Impukaw ko lang anaming pinsan dagiti nagbanbanugan na. Nasisira pak ngamin iti rimat ti pirak. Diyak pinanunot ti dakas nga ibunga na. mama. Talagang agbababawi Diana, anak ko. Nagbiit lagayam amapukaw ti kinabak ng ita. Nagbanag tayon ang nakakaasi. Nagbalin tayo pa yan nga adipan ni Lindon. Boss, kumusta ang tirik na? Mayatan, Brando. Agyamanak. Delikado kagayam ang makapungtot, boss. Madanagan pa itayan. Impagarup ko pa yan na paltugan nak. Diyan karamitin deta, Brando. Impapas ko lang ti sakit tinakam ko. Ay, kumusta nga ta ni Diana? Nakitak itay ijay pasilyo. Agtugtugaw, boss. Asino ti kadwana? Agmay salangan nakatugaw, boss. Apay ka di. Kaya't ko akasarita. Kaya't ulitagtagkid daw iti pamakawan. Gapo iti inaramid ko kankwana. Boss, ang mga numasakitan ka lang. No kasarita na ka. Anya? Ang mga no di mo manin magustuhan ti bagana. Kat masair manin tirik nam, boss. Patsak ngagbutangan ni Diana. Dinan ulitan pa'y adakamaten tinaganday jay aruben. Kanayon ang madakamat tinaganday jay aruben, boss. Asino nga min ayaday taatao? Nalipatam ka din jay imbagakan ka? Managlilipat kagayam. Ni Ruben ket kaayan ayat idi ni Diana. Pasensya, boss. Tawak lang ang makalipat. Amumutan. Adula unay ti pampanonotak. Anya ti ado apang panunutem? Pampanonotak dagiti illegal a negosyo. No anya tinapimpintas pa'y nga ramidan. Brando, siyak ti rumbang amang panunot iti dayta. Makannawan kalaeng. Boss, Nuan niya lang ti pangibaunakan ka. Isulang ti aramidem. Jak imbaga nga uray sika ket agpanunot met nuan niya ti rumbang amaramid iti negosyo. Nawatam? one boss. Nawatak. Ala. Ingkay baga kinisalya, tagluton iti kanen tayo. Mabisina kon. Kartingam. Nakaluto akon, Brando. Mangan kayon. Mabit lang, Silya. Apay ka di. Sakbay akanan mitin lutom. Ramanampay nga muna dagiti putahe. Ang mga nulinaw kami ti sabidong. Anya? Ala, ramanampay dagiti lutom. Nukas pangarigan talinaw kami ti sabidong dagiti amakan. Sikan, tiyo mo na matay. Sa anak adakas a tao. Tapno aramidak day ta, Brando. Awanin ti adupay asao, Silya. Aramida mon ti bagbagakin nga. Sige.
Ala, ramanam amin dagiti naluto ang makan. Oh, aday ta. Naramanak amin ang Brando. Maulaw ka din, Silya? Sa anak ang maulaw. Gaputaawan mo tiin laok ko asabidong kadagiti makan. Agsigsigurado aklang. Manipod ita. Tunggal agidasar ka iti makan. Nasken araman ang paingaw mo na iti sangwanak. Celia, ayabam dadayana ken Bakit Dolores. Kayat ko ida makalanglang amangan. Wen, Lindon. Wan ko nam. Ngam di ka pa'y lagkiri. Kayat mo takugtaran ka. Ha? Mapana kon, Lindon. Agbutang matlagayam ken ka dahi Silya, boss. Rumbang lang agbutang kanyak dayjay asalya. Tayti ka nito asaan ngagtungpal kanyak. Dakas ti mapasamak kan kwa na. Sikat ti ari dito yung mansyon, boss. Maaramid mo, tikayat mo. Wana. Asino man ngaglabsing iti pagayatak. Madusa. Wen gayam, boss. Kumustan dagiti daddo mapayabalay mo? Nangruna ka dagiti rest house mo? Awan parikot, Brando. Adda dinutukak ngagbantay. Kay kayat ko lang amin ti agnad ita dito'y mansyon. Iso nga roda naginteresado ak amang tagikway ti daytoy a mansyon. Gapo ta magusto ak launay. Boss, Kang runaan iti amin. Adda dito'y ni Diana. Awan mo ni Celia nga imbaon ko ang mga yab kada Diana kan Bakit Dolores. ang mga no kasarsarita na pala ida, boss. Nagbayagan. Kaya't ko ngamin ida makalanglang amangan. Makumpleto ti aldaw ko. No makasangok ti babae nga ay ayatek. Anya pa lang ti ranamiden niyo, Diana. Bakit Dolores? Itaypay ana idasar dagiti taraon. Mangan kayon. Kasarsarita kayo. Mangan kayon kunak. Boss, talaga di da kayat ti sumungbat. Anya ti kayat yu mapasamak. Makapungtutak manen ket kabilin kayo. Linton, awan ti ganas mi amangan. Anya? Saan kami pa'y amabisin? Saan da kami kumaapilitan amangan? Tumakder kan Diana. Mabit lang. Bakit Dolores, no di mo kayat timangan, pumanaw ka. Ngam agbati dito'y ni Diana. Anya, Oh, anya pa lang teraramidam? Pumanaw kan no di mo kayat timangan. Nilangan Diana ti kalanglang ko amangan. saan amabalin? Agtungpal kalatan iti kayat ni Lindon. Agbati aklaangan dito'y lamisaan. Diana, anak ko. Sigin mo ma. Mapankan. Uwan, anak ko. Ala, Diana. Agtugaw ka manen. Mangan tayon kada Brando. Wen, Lindon. Boss, bukbukak ka din iti arak ti baso yo ni Diana. When? Pangaasim, Lindon. Sa anak nga uminom iti arak. Diana, basit lang ti inuman. Saan ka mat nagbartek? Kunak man no kayat naklaang amakalanglang amangan. Iso nga imanugotak asimangukan ka. Bagustuhan na kon. Basit lang mat ti inumam? Dinak pilitan, Lindon. Tatalaga adyak kayat ti uminom iti arak. Gardo, itay pa lang aprusam ti barukong. Apay ka di. Napigsa ti panagtibayo ti barukong ko. Kilata nakariknak iti panagdanag. Amang ano nabannog kalaan. Oh, Ingka maturog iti silid. sana ka naman, Nog. Diyak lang maawatan no niya ti marikriknak.
Anya? Apay makariknak iti panagdanag. Anya ti pagdanagak. Awan mo tiyamok. Pagkalmaam ti puso kan panunot mo. Amang ano bannog mula ang dayta. Naidumduma talaga ti marikriknak. Apay kastoy. Jack makaid na. Gardo, Kasla nagado ti sumsum kan iti isip ko, Jack may lawlawag. Alaw na. Kartangam ti mangala iti danom nga inuman ni Gardo. wan tatang. Ala, isadag mula ang ti ulong iti nagtugawa. Pagkalma ang tirik na, Uwan tata. agangas ka iti naunag. Tapno malagan ang ti barokong mo. Kasta ti aramidam. Ulit-ulitam. Agingga nga agkalma tirik na. Madala man ti Rabi. Aging kaita. Ado pala ti sumsum kan iti isip ko, Jack mat maawatan. Anya ka din tayo ito'y agsakit ti ulok. Anyan ti marikrik na ka. Anya ti kahit asawan na ito'y kasla damang manggagawa ti maka. Gardo, apay atap-tapayam ti ulong. Nagsakit ti ulok. Kasla damang manggagawa ti maka. Anya? Kasla kahit kung itugtog ti ulok iti sakit na. Anya ti aramidag. Diyan ka mo. Oras siya kat mariribu ka na niya ti aramidag. Mabitlaan. Ayabak ni tatang. Saanan, di mo nayaban. Kabalang na ito. Gardo! Anya ti mapaspasamak ka ni Gardo. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.